Уӕ хорз. Эфиры программа «Изӕры рад». Нӕ республикӕйы цардархайды алы къабӕзтыл дзурӕг ӕмӕ ӕвдисӕг программӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм декабрь ӕвдисы нӕ къӕлиндарь. Афӕдзы фӕстаг бонтӕ тайынц, абон хурмӕ мит куыддӕриддӕр тади раст афтӕ. Кӕронбӕттӕн бонтӕн хатдзӕгтӕ кӕнӕг рӕстӕг. Ӕмӕ аизӕр цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр ӕвдисӕг уыдзӕн нӕ архайдыл, нӕ размӕвӕрд хӕстӕ куыд ӕххӕст кӕнӕм, ууыл. Стай зарӕгӕй фылдӕр. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыди ирон зарджыты ӕмбырдгонд «Песня моя Иристон». Чиныг арӕзт у дыууӕ томӕй. Адӕм кӕй бауарзтой ӕмӕ хъусынӕй кӕмӕ нӕ фӕллайынц, уыцы уацмысты ӕмбырдгонд иу чиныджы рацыд. Чиныджы ахадындзинадыл ӕмӕ цы нысан хӕссы, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм йӕ саразджытимӕ. Уыдон та сты Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг Махъоты Ацӕмӕз ӕмӕ оперӕ ӕмӕ балеты национ паддзахадон театры артист Джиоты Алан. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Зӕгъут ма уӕдӕ, ацы чиныгӕн мӕнӕ йе стъол дӕр уынӕм, йӕ истори цавӕр уыди? Кӕм ӕрцыди уыцы хъуыды, цӕмӕй уагъд ӕрцӕуа ахӕм чиныг? Чи нӕ райдайдзӕн? Дӕумӕ кӕсын ацӕмӕз, кӕд гӕнӕн и уӕд? Ӕркӕд мын ацы сборникты тыххӕй дзурӕм, уӕд уыцы хъуыды ӕрцыди ӕртиссӕдз азы раздӕр нӕ композитортӕ, нӕ сызгъӕрин композитортӕ чи уыди, Гӕбӕраты Илья, Плиты Христофор, Афтӕ сӕ фӕндыди, цӕмӕй ахӕм сборник рауадзӕм. Фӕлӕ сӕ царды рӕстӕджы ахӕм хъуыддаг нӕ рацыди. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ цуры цы уӕздан лӕг бады, Джиоты Алан, уый нӕ бынард бакодта ӕмӕ уӕддӕр уыцы хъуыддаг кӕронмӕ скодтам ӕмӕ йӕ рауагътам. Ӕмӕ фыццаджыдӕр бацыди махмӕ композиторты цӕдисмӕ. Иумӕ куыстам стет стыр арфӕ кӕнӕм культурӕйы министрӕн ӕмӕ йӕ хӕдивӕгӕн Дзлиты Дзерассӕйӕн. Ӕмӕ уыдон нын тынг ӕххуыс бакодтой ӕмӕ Цалдӕр азы йыл куыстам, ӕмӕ ацы чиныг мын рацыди. Ӕмӕ цы хуыздӕр зарджытӕ уыдысты, ӕмӕ чи нали композитортӕ, чи ӕртӕккӕ махмӕ сты, ерӕй куыд зӕгъон, Кокойты Тӕтӕрхъанӕй куы райдайӕм, ер абоны бонмӕ Диамбегты Олегы, Кабойты Николайы, Кокайты Барис, адон махимӕ цӕрынц, махимӕ кусынц, фӕлӕ адӕм уарзынц сӕ зарджытӕ. Фӕлӕ ма Алан цы куыст кодта, 20 азӕй фылдӕр алы къуымы дӕр бацыди ӕмӕ ӕмбырд кодта нотӕтӕ. Кӕм къухӕй фыст, кӕм карандашӕй ӕмӕ ӕмӕ сӕ ӕмбырд кодта. Стӕй куы фӕзындысты компьютертӕ ӕмӕ музыкалон программӕтӕ, цӕмӕй нотӕтӕ фыссой, уӕд уыдон райдыдта ӕмбырд кӕнын. Ӕмӕ афтид мын ацы сборник нӕ, фӕлӕ ма Ӕлборты Феликс цы ныффыста, фӕндырӕй райдай ӕмӕ симфонион оркестрӕн, уыдон скодта Алан. Хаханты Дудары симфони ӕмӕ йӕ фӕндырӕн концерт дӕр. Мӕ уацмыстӕ фортепианойӕн цы зарджытӕ кодта Билаонты Долорес, уый дӕр иугом ахӕм иу сборник скодта йӕхӕдӕг Алан. Мӕ бирӕ-бирӕтӕ чингуытӕ ацы фӕстаг 10 азы иу чиныг та у «Песни о Владикавказе», ну, Орджоникидзе Владикавказе, ахӕмтӕ. Ӕмӕ абон нӕ бон немӕ цы нӕ рахастам, фӕлӕ мӕм стъолы нӕ бацыдаиккой. Ӕмӕ йын мӕнӕ ацы лӕгӕн ӕз ын тынг аргъ кӕнын. Афтид ӕз мӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ цы композитортӕ зонут, ӕртӕккӕ горӕты чи цӕры, уыдонӕн сӕ нотӕтӕ сдзӕбӕх кодта ӕмӕ сӕ рауагъта мӕнӕ цы уӕздан лӕг Джиоты Алан. Мӕнмӕ афтӕ дӕр ма кӕсы, хӕдзары дӕр, хӕдзары куысты дӕр ныууагъта. Театры куысты дӕр афтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы нотӕтӕ ӕрӕмбырд кодта, цӕмӕй ирон адӕмӕн дарддӕр баззайой, цы хуыздӕрӕй ӕмӕ хуыздӕрӕй музыкалон искусство куыд хонынц, ныффыстой нӕ хистӕртӕ, уыдон цӕмӕй баззайон иннӕтӕн. Ӕмӕ алчидӕр йӕ бон у Хуссар Ирыстоны дӕр, Цӕгат Ирыстоны дӕр уыцы сборник райсын. Ӕмӕ Харебаты Тимур куыд ныффыста «Мӕ Ирыстон», цӕмӕй дзы ма къахай ӕмӕ дзы пианино алчидӕр цагъта, куыд ӕй фӕндыди, афтӕ, фӕндыр дӕр афтӕ, куыд чи сахуыр кодта, афтӕ. Фӕлӕ Эрса ӕрӕмбырд кодта Алан, мах сӕ редакцийы скодтам, ӕмӕ сӕ Плиты Христофор куыд ныффыста йӕ зарӕг, куыд ныффыста йӕ зарӕг Гӕбӕраты Илья, афтӕмӕй ам сӕмбырд сты. Ацӕмӕз, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ, зӕгъгӕ, Алансӕн йӕ нотӕтӕ бадзӕбӕх кодта. Аланы мӕ бафӕрсын фӕнды, мӕнӕ нӕм хуымӕтӕг телевизормӕ кӕсджытӕ кӕсынц ӕмӕ хъусынц, сымах стут музыканттӕ, композитортӕ, ӕмӕ уыцы хъуыддагӕн сымах зонут йӕ нысан цы уый. Фӕлӕ цы нысан кӕны нотӕтӕ бадзӕбӕх кӕнын, Алан? Уый куыд ӕмбаргӕ у? Ну, цы нысан кӕны, цӕмӕй эр алчидӕр у алкӕмӕдӕр йӕхи фестуадина, почерк алкӕмӕдӕр почерк кӕна. Музыканты кой кой Музыканты кой кӕнын. Допустим, къухӕй фыссынч нӕ, мӕ алкӕмӕдӕр йӕхи почерки. Ам та у музыкалон программа. Есть ис музыкалон программа, та Сибелиус, финал бирӕ сты. Фӕлӕ основной та сты Сибелиус мӕ финал. Мӕ Сибелиусы то ца орозыс мӕнӕ тексттӕ куыд вӕмбонч иу шрифт. Нототӕ дӕр офтӕ. Самай ӕмхуызон уой, иу шрифт уой, иу иухуызон уой. Уымӕн мӕ къухӕй цӕ куы фыссын алы адӕймагӕн дӕр йӕхи почерки. Ӕмӕ уымӕй афтӕ рауайы, ӕмӕ уӕд, зӕгъӕм, музыкӕйӕн йӕ зӕлынад ӕндӕрхуызон вӕййы, йӕ алыхуызон нотӕтӕм гӕсгӕ фыст кой уӕд. Ӕмӕ нӕ, уый дзы нӕй. Нӕ, уым нисӕджы нӕ вӕмбода. Просто иу хуыссын вӕмбода, иу шрифт. Иу шрифты вӕмбойӕн, куыд тексттӕ, афтӕ нотӕтӕ дӕр. Бамбӕрстон. Уым ма шрифт фӕкӕнын бойдам, музыкант куы фӕсагъды, музыкант, сӕмӕн ӕнцон уа, вӕлыстӕг шрифт ставд шрифтмӕ цы мах ахӕм шрифт скӕнӕм, цӕмӕй сын ӕнцонӕй уа, ӕнцон уа сӕгъдын. Афӕрсон, уӕддӕр дӕу дӕр дыууын азы фӕкуыстай, нӕ ацы чиныг сымбырд кӕныныл? Ӕрмӕст ацы чиныг нӕу. Бирӕ сты нототӕ. Ирон композитортӕн сӕ сфӕлдыстад бирӕ у. Бӕргӕ ирон адӕм нӕ композитортӕй, ос композитортӕ ам нӕ сыхӕгтӕн куыд уайт, уӕд мӕ Вӕччыгон цӕйт кодтой, ну, рекламо цӕ кодтой, фӕлӕ махӕн бирӕ сты. Ерын мӕнӕ хистӕр, нӕ хистӕр загъта, кӕйдӕртӕ кӕйдӕртӕджы загъта, фӕлӕ бирӕ сты. Мӕ хом ӕртымбыл кодтам, куыд загъта, йӕ сӕ основнойтӕ. Сӕ популярнитӕ. Саг хъыгагӕн иуылдӕр нӕ босыдысты. Ам дӕр нын уыди метраж нын уыдис. Мӕ нын нӕ босыдысты. Мӕ кӕд гӕнӕн иуӕд зӕгъджынӕн мӕ дыууӕ ӕртыккагмӕ дӕр мох дыууӕ хъуыды кодтон. Фӕлӕ офтародимӕ Ирины хос кӕнӕм ӕртыккаг дӕр дом скӕнӕм. Ӕмӕ нӕхъӕн чиныджы фаг уыдзӕни ӕртыккаг том дӕр. Ӕртыккаг дӕр нӕхъӕн. Федтат, цы хъӕздыг у, нӕ аивад цы хъӕздыг у. Мӕ дзы, зӕгъӕм, ацы чиныджы ахӕм зарджытӕ ис, ӕмӕ адӕм бынтон хорз зонгӕ кӕимӕ не сты, ахӕмтӕ. Уӕхӕдӕг дӕр бадис кодтат, зӕгъӕм, куы агуырдтат архивты дӕр ӕмӕ загътат, мӕнӕ ма диссаг ацы зарӕг тыххӕй мах хъусгӕ дӕр рагӕй куы нал фӕкодтам, ахӕм уацмыстӕ дзы ис? Ис, ис. Ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, телеуынынады дӕр, радиойы дӕр чи нӕ фӕзӕлы, ахӕмтӕ дӕр дзы и. Диссӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ уӕд сымах, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй концертмӕ рахӕссат сценӕмӕ, ууыл куыст цӕудзӕни? Куыннӕ. Ӕз дын ӕртӕккӕ бамбарын кӕндзӕн, йӕ раздӕр куыд уыди, йӕ сывӕллон ви ахуыр чи кӕны, йӕ фӕндырыл ахуыр кӕны, йӕ фехъуыста Булат куыд цӕгъды фӕндырыл ӕмӕ Билаонты Долорес зарыди иу зарӕг. Нотӕтӕ та нӕй. Ӕмӕ йӕ хъустӕ алкӕмӕн дӕр кӕмӕн хуыздӕр хъусты вӕййы, ӕмӕ йӕ урсагау афтӕ дзурын, подбирают. Ӕмӕ цас фӕндырӕй цӕгъдджытӕ уыдысты, все подбирали. по-разному, так получается. Ӕмӕ мах Булат дӕр немӕ уыди. Ӕмӕ Булат дӕр тынг тыхсти. Ердӕм ӕз иу цӕгъдын, уыдон та иннӕ, иннӕ, иннӕ нотӕтӕ цӕгъдынц. Ӕмӕ уыдон уыцы куыст бакодта. Ерӕй куыд Булат куыд ныффыста, уыдон мын йӕ сборникмӕ бацыдысты. Иу хуызмӕ сӕ ӕрбакодтат? Иу хуызмӕ. Ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм мах зарӕджы скъуыддзагмӕ. Хаст ӕрцыди мӕнӕ ацы чиныгмӕ, кӕндзӕн йӕ Хъулаты Елхъан. Мӕй фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Табуафси. Зӕгъут ма, уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ныртӕккӕ цы зарӕгмӕ байхъуыстам нӕ, уый нымад у классикӕйыл, ӕвӕццӕгӕн. Ер раст зӕгъын? Классикӕ. Сызгъӕрин зарджытӕ. Сызгъӕрин зарджытӕ. Федтат? Ер ма зӕгъут хорзӕхӕй, ныртӕккӕ ахӕм зарджытӕ фыссынц? Ерхъӕу рӕстӕг, цӕмӕй сызгъӕрин ссой йе взист, раздӕр уал хъӕу рӕстӕг ӕмӕ сӕ чи зара, ер ӕз цӕуыл хыл куы кӕнын, мӕнӕ ныры зарджытимӕ, заргӕ чи кӕны, мӕнӕ шоу-бизнес чи хонынц, ер цы зарынц, ер ӕз сӕ бирӕ уарзын, ме мбӕлттӕ сты, фӕлӕ композитортимӕ нал нӕ кусынц. Ермана Ким цы зарыд, цы зарыди, Долорес цы зарыди, Елхъан цы зарджытӕ кодта. Еродон конкурс кодтой, чи хуыздӕр азардзӕн, уыцы зарӕг ӕмӕ та дӕсӕм, ссӕдзӕм хатт та иу зарӕг кӕнынц алчидӕр, фӕндыры дӕр уыцы. Ӕмӕ раздӕр та афтӕ уыди, Ким ӕрбадти Плиты Христофоры цур ӕмӕ райгуырди иу зарӕг, «Маленький джигит», кӕй хонынц, уыцы зарӕг. Гӕбӕраты Илья зыдта, кӕмӕн фыссы. Долорес Билаонова, Билаонты Долорес зыдта, Илья, Гӕбӕраты Илья йын цы ныффысдзӕн. Ӕртӕккӕ та ацы рӕстӕджы компьютертӕ алкӕмӕн дӕр ис, электронон инструменттӕ дӕр алы хӕдзары дӕр ис, ӕмӕ сӕхи уже афтӕ нымайынц заргӕ дӕр кӕнын, ныхӕстӕ дӕр фыссын, композитор дӕр дӕн. Фӕлӕ дзы афтӕ куы бамбарай, уӕд ницы. Ерӕй куыд зӕгъӕм, Ирыстонӕн ды цас зоныс зарджытӕ бахатыр кӕн, иу дыууӕ фылдӕр, фӕлӕ дзы Харебаты Тимур цы зарӕг ныффыста Галуанты Людмилӕйы ныхӕсты «Мӕ Ирыстон мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр иомӕй хуыздӕр ничи ныффыста. Ӕмӕ афтӕ, фӕлӕ адӕм адӕмы зӕрдӕмӕ цы бацӕуы, ӕмӕ хъуамӕ рӕстӕг уа, рӕстӕг фӕуа, уӕд, куыд зӕгъӕм, уже ам у уыцы зарӕг. Фӕлӕ ӕртыккаг томмӕ цы нӕ бацыдысты ӕртӕккӕ, ӕмӕ дӕхи загъдау, ныры композитортӕ цы фыссынц, хъуамӕ цыдӕртӕ цыдӕр уа, цӕмӕй афтид ӕз, Алан ӕмӕ чи зарыди, уыдонӕн афтид сӕ зӕрдӕмӕ ма цӕуа, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуӕд ӕмӕ уӕ телеуынады, мӕнӕ уӕ компани уыцы хъуыддаг архайы. Сымахмӕ ма фехъусдзынӕ ирон зарӕг. Ӕндӕр ма кӕм. Ерӕй афтӕ фӕдзурынц, ирон ӕвзаг цӕмӕй баззайа ӕмӕ дарддӕр цӕуа. Уыдонӕн цы хъӕуы? Ирон театр фыццаджыдӕр, дыккаг зарджытӕ, чингуытӕ, газеттӕ, сывӕллӕтты журнал ӕмӕ мах дӕр мын афтӕ сындӕггай нӕ хай иуырдӕм ӕппарӕм, цӕмӕй нӕ рох кӕной сӕ мадӕлты ӕвзаг мачи рох кӕна. Ир афтӕ загъта, Ацӕмӕз ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы зарджытӕ зарынц, уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц, зӕгъгӕ, нырыккон зарӕггӕнджыты зарджытӕ. Ӕмӕ кӕд уый тыххӕй цӕуынц, ӕмӕ ӕндӕр цӕмӕ байхъусой, уый нӕй, мӕ цы гӕнӕн нӕ вӕййы, мӕ фӕзӕгъынц, иугӕр ӕй зарынц алы ран дӕр, уӕд ӕвӕццӕгӕн хорз у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ай у хорзыл нымад. Афтӕмӕй та ӕцӕг хорз зарджытӕ фӕсдуар аззадысты. Афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ӕртыккаг томмӕ, цыппӕрӕм том дӕр искуы рацӕудзӕн. Уже Дзуццаты Сослан тын дзӕбӕх зарджытӕ скодта. Плиты Мурат, йӕм уже мӕнӕ сборничы дзы ис иу цалдӕр зарджытӕ, фӕлӕ уый дӕр бирӕ фыссы. Ӕмӕ Кокайты Барис ма хъуамӕ ныффысса ахӕм зарджытӕ ӕмӕ йӕм дӕр сты. Ӕмӕ раздӕр куыд уыди, ирон театры спектакль куы уыди, ноджыдӕр ма ирон драматурджы, уӕд композитор ӕрхуыдтой ӕмӕ фыста зарджытӕ ӕмӕ ныхӕстӕ та фыстой поэттӕ Цӕгӕраты Гиго, Гуырдзыбегты Ирина, цыма ӕртӕккӕ та ирон театр цы товары, уый нӕ зонын, фӕлӕ интернетӕй музыкӕ райсынц, цӕмӕй ӕхца ма бафидой нӕ композиторӕн, нӕ ныхӕстӕ чи ныффысса. Ӕмӕ йӕ рӕстӕг, раджы рӕстӕг нырмӕ куы рцӕуид, уый дӕр уыдаид Ёсы хъуыддагӕн тынг пайда, мӕнӕ ды кӕй загътай, кӕй кой кодтай, цӕмӕй ирон ӕвзаг баззайа бирӕ, бирӕ, бирӕ азты. Ӕнустӕн. Уӕдӕ та ногӕй ӕрхъуыды кӕнӕм рӕсугъд ирон ӕвзаг ӕмӕ музыкӕ кӕм уыди, уыцы уацмыстӕй иу, бакӕсӕм та ноджыдӕр скъуыддзагмӕ Суанты Кимӕй кӕнӕ Табуафси. Ӕртах мӕм кӕддӕрау дзӕнӕтӕй, Сӕ сызгъӕрин базыртыл зад. Кӕд исчи ыскодта кӕлӕнтӕ, Уый уарзты ӕнӕмӕнгӕй уӕд. Кӕд исчи ыскодта кӕлӕнтӕ, Дыууӕ хуры амондджын Кӕд исчи кӕлӕнгӕнӕг разынд, Уыдис уый ӕнӕмӕнгӕй уад. Уӕвгӕ, Алан, ацӕмӕз кӕд гӕнӕн и, уӕд ма уыцы чиныг равдисӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Дӕ бон ӕй уыдзӕн равдисын, цӕмӕй йӕ оператортӕ... Аланӕн чи йӕ сарӕзта, уый нӕ? Дӕ хорзӕхӕй, Алан, ба равдисӕм. Ныхас зӕгъдзынӕн. Аланӕн ма Еуызданмӕ, Еуыздандзинадмӕ ӕмӕ афтӕ иу ном ма дын зӕгъдзынӕн. Йӕ бинойнаг у замманай пианисткӕ. Фортепианойыл чи цӕгъды, ӕмӕ йын тынг бирӕ ӕххуыс кӕны йӕ хъуыддаджы. Ӕмӕ мах ын стыр арфӕ кӕнӕм. Бузныг. Алан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ацы чиныг пайда кӕмӕн уыдзӕни? Музыка, музыкӕмӕ бар чи дары, уыдонӕй уӕлдай хуымӕтӕг адӕмӕн цавӕр пайда дзы райсдзысты? Ӕхсызгондзинад, зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй сын уыдзӕни пайда дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕрхӕзар фӕбадын бодон, кӕнӕ фынгыл куы фӕбадынч, кӕнӕ искӕй хузорын дӕр фӕндын бойдыл. Мӕ хомысты тексттӕ дӕр, нототӕ дӕр. Ис дзы аккомпанементтӕ фӕндыримӕ дӕр. Ир фӕндырӕй чи цагъды, уыдон дӕр сӕ бон у мӕ. Еу мӕ. Семӕ чи уа, уыдонӕй зарджысты. Фортепиано дӕр ис аккомпанемент, кӕдон хонынц уыдон. Фортепиано мӕ хъӕлӕс. Мӕ сӕ бон у мӕ заруй. Ениул дӕр хуйттӕн исты профессиональный музыканттӕ мӕ, допустим, хӕдзары бадынц, сӕ фӕллад уадзын байдайынц адӕм. Нӕ, допустим, цӕмӕй баулӕфой. Мӕ Мӕ сӕ ныхӕстӕ ферох сты. Ныхӕстӕ сӕ ферох сты. Ныхӕстӕ дӕр ис, нототӕ дӕр ис. Сӕ бунумӕ райсой. Кӕцы Сте иу чиныг сты, дыууӕ чиныджы мидӕг сты, сӕ уже нол нол хъауджыйы рошы бос кӕм ма кӕмдӕр агурджысты. Просто сӕ райсджысты. Ӕмӕ зын цӕгъдын не сты. Ӕрбахатыр кӕ, кӕддӕр дын дӕ чызг ацӕудзӕн дӕ гыццылтӕ, дӕ гыццыл чызг ацӕудзӕн музыкалон скъола, ӕмӕ йын зӕгъдзӕн, ӕмӕ не зарӕг ма мын сахуыр кӕ. Ӕмӕ нотӕтӕ байгом кӕндзыстут, ӕмӕ уӕ бон у дыууӕйы азардзыстут. Уый, уый дӕ сахуыр кӕндзӕн, куыд у. Афтӕ ӕнцон хъуыддаг у. Федта, цы хорз хъуыддаг у уый. Стӕй ма мын зӕгъут, кӕцы азты уацмыстӕ дзы ӕмбырдгонд ӕрцыдысты? 30 азы фылдӕр. Фӕстаг 30 азы. Ер ацы чиныг куы рацыди, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, музыкалон скъолатыл апарахат кодтат, йӕ хъуыддаг куыд у, кӕмӕй ис ссарӕн? Уже радтам. Радтам ӕй, о. Музыкалон скъолаты, училищты, библиотекӕты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ сты. Цы ном дзы ссарай композиторы ном, кӕд йӕхӕдӕг нӕй, уӕд йӕ бинонтӕн. Чи сты, уыдонӕн лӕвар, лӕвар не ацы сборник мах уой нӕ кӕнӕм. Нӕ ирон филармонийы сты мӕ кабинеты. Ӕмӕ сӕ мын афтӕ, цӕмӕй алы скъолайы дӕр уа, алы хоры дӕр уа, мӕнӕ цы сызгъӕрин дыууӕ том. Ер цӕуыл ахъуыды кодтон, Турчы цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон кӕд кӕсынц нӕ программӕмӕ ӕмӕ йӕ нӕма фехъуыстой, уӕд ыл хӕрзаг уыдон дӕр Нӕ сӕр нӕ бацыди, тынг, тынг пайда хъуыддаг нын загътай. Ер Аланӕн дӕр зӕгъдзӕн ӕмӕ уыцы хъуыддаг бакӕндзӕн. Майыр, зӕгъӕм, хуымӕтӕг адӕмы бахъуыди ахӕм чиныг, афтӕ зӕгъыс, уый сӕ нӕ кӕнӕм. Уӕд сӕ сӕ бон куыд самал кӕнын у ацы чиныг? Мах сын ратдзыстӕм. Сымахмӕ бацӕудзысты ӕмӕ сын сӕ балӕвар кӕндзыстут. Йӕ тираж та цас у, уый дӕр уымӕй дӕр ма уа фӕрсон. Йӕ тираж у 200. 200 чиныг сты, ну 200 тираж, дыгай томтӕ. В общем, комплект мидӕг 400 чиныги. Бӕргӕ цъус сты, фӕлӕ. Ермана Чайковскиймӕ Бетховены нотӕтӕ куыд уадзынц Европӕйы, мах ирон музыкӕ алкӕй дӕр фӕндыди, мӕнӕ уыдон дӕр афтӕ, афтӕ фыст сты, мӕнӕ йӕ сызгъӕрин сӕрӕй мӕ къухтӕй уыдоны скодта уыцы программӕтӕ. Мӕнӕ цы зарджытӕм байхъуыстам, уыдон сты фӕлмӕн, ӕппындӕр дзы йӕ мелодикӕ дӕр у уыцы уӕздан. Нӕ уый ирон мелодикӕйӕн йӕ ныхӕстӕ та уыдон та бынтон хъусмӕ сӕм хъусы мӕ дзы адӕймаг дис кӕны, мӕ дзы цы рӕсугъд фӕлгонцтӕ и, мӕнӕ дзы цы рӕсугъд ныхӕстӕ и, мелоди дӕр афтӕ зӕрдылӕй бадардзынӕ. Нырыккон зарджытимӕ куы абарӕм, уӕд нырыккон зарджытӕ та уымӕ гӕсгӕ фӕзмынынц цӕмӕндӕр кавказаг адӕмыхӕттыты музыкӕтӕ, канд зарджыты нӕ, фӕлӕ ма кӕфтыты дӕр. Фӕлӕ нӕ уый та ирон мелодийӕн йӕ уд цавӕр у? Йӕ зӕлынадмӕ гӕсгӕ, йӕ темпмӕ гӕсгӕ. Цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ йын и? Цӕмӕй бирӕ нӕ дзурӕм, нӕ дзурӕм ирон адӕмы зарӕг ӕмӕ мынӕмысты, цӕмӕй уыцы сывӕллон музыкалон скъоламӕ чи бацыди, ви зарынмӕ ахуыр чи бацыди, цӕмӕй райдайа мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, цӕмӕй афтид шоу-бизнес ма хъуса, фӕлӕ нӕ куы байгом кӕна ӕмӕ йӕ цы зарӕгмӕ куы цӕгъда йӕ гыццыл къухтӕй, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ 10-15 азы фӕстӕ йӕхӕдӕг цыдӕр ныффысдзӕн ӕмӕ нӕм уыдзӕн ног композитортӕ. Мӕнӕ ахӕм мелодитӕ чи фыста, гармонитӕ чи фыста. Махмӕ ирон музыкӕ фыццаджыдӕр у Ӕлборты Феликсы кой куы кӕнӕм, цы у рӕсугъд ӕмӕ тынг зӕрдиаг ӕмӕ ахӕм музыкӕ ӕндӕр. адӕммӕ. Уый сӕхи у. Фӕлӕ ирон адӕмӕн у, мӕнӕ Ӕлборты Феликс куыд фыста, ёмӕй зӕрдиагдӕр ӕмӕ адджындӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр нӕй. Ӕмӕ мах фӕндыди, цӕмӕй мын ацы дыууӕ томы ӕрӕмбырд кӕнӕм ахӕм зарджытӕ. Уый фыццаг къахдзӕф у ӕртӕккӕ. Дарддӕр та бирӕ-бирӕ азты нын Алан цӕрӕд, ӕмӕ та ӕмбырд кӕнӕд ноджы, ноджы цыдӕр бирӕ хъуыдытӕ ма нӕм и. Ӕмӕ ӕнӕниз уӕм се ппӕт, нӕ Ирыстон, нӕ адӕм, цӕмӕй ног аз ног хӕстӕ ӕрбахӕсса. Ӕмӕ уӕд кӕсыс ӕмӕ та нӕ ӕрхондзыстут ӕмӕ та истытӕ ног равдисдзыстӕм. Тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, цӕмӕй ахӕм хорз хъуыддӕгты тыххӕй ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгты фӕдыл ӕмбырд кӕнӕм йӕ уый тыххӕй. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон ӕмӕ нын уыйбӕрц цымыдисаг хабӕрттӕ кӕй радзырдтат, уый тыххӕй. Ног аз ӕрбахӕццӕ кӕны, уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт. Стыр бузныг уын. Сымахӕн дӕр стыр бузныг ӕмӕ йе ппӕты дӕр ног азы хорзӕх уӕд. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Ивгъуыд ӕнусы астӕу Змейкӕйы археологтӕ ссардтой ингӕнтӕ ӕмӕ сбӕрӕг кодтой, иуӕндӕсӕм, дыууадӕсӕм ӕнустӕм кӕй хауынц, уый. Дзӕвгар цымыдисаг дзаумӕттӕ дзы ссардтой, фӕлӕ дзы уыди кукла. Специалисттӕ йӕ бирӕ фӕиртӕстой ӕмӕ загътой, кукла афтӕ конд у, ӕмӕ йӕ къухтӕ, йӕ сӕр ӕмӕ йӕ къӕхтӕ кодтой змӕлгӕ. Уӕд ахуыргӕндтӕ хатдзӕг скодтой, кукла уыди театралон. Ома, иуӕндӕсӕм ӕмӕ дыууадӕсӕм ӕнусты ныр рагфыдӕлтӕ зыдтой сӕхи куклаты театры фӕрцы ирхӕфсын. Уӕдӕй бирӕ нустӕ рауади, фӕлӕ куклаты театр цӕры абон дӕр ма. Раст 80 азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта сывӕллӕтты театр «Саби». Цал ӕмӕ цал фӕлтӕрмӕ сывӕллоны бакъахдзӕф кодта аивадон куырдадзмӕ, уый ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у, фӕлӕ театр куыд ивта ӕмӕ куыд рӕзыд, уымӕн бирӕ ӕвдисӕнтӕ и. Рӕстӕджы театр «Саби» уыди Советон Цӕдисы фондз хуыздӕр театры номхыгъды. Цӕгат Кавказы та дыккаг ахӕм уӕвгӕ дӕр нӕ уыди. Уӕдӕ «Саби» йӕ 80 азы юбилейыл куыд ӕмбӕлы, ууыл аизӕр дзурӕм не студийы. Нӕ уазджытӕ та сты театры аивадон разамонӕг Цӕгат Ирыстоны Аланийы аивӕдты сгуыхт архайӕг режиссер Голоуты Аслан ӕмӕ театры артисткӕ Берозты Алинӕ. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Кӕй зӕрдӕ хорзӕхтӕ Иугӕр театры историйыл ӕз дзырдтам, уӕд дӕ хорзӕхӕй, Аслан, дӕумӕ театры историйӕн йӕ ахадгӕдӕр цаутӕ цавӕр кӕсынц ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕ? Ну, фыццаджыдӕр, цыппарыссӕдз азы размӕ кӕй байгом кодтой, ахӕм театр, уый йӕхӕдӕг уыди диссаг уӕды рӕстӕгӕн. Советон Цӕдисы хицауадмӕ уыцы хъуыды дзӕгъӕл не рцыди, уый тыххӕй мӕ ӕмбӕрстой театрдзау, цӕмӕй адӕймаг театрдзау суа, уый тыххӕй хъуамӕ театр бауарза хӕрзчысылӕй, сывӕллонӕй. Ӕмӕ 1940 азы театр байгом ӕмӕ йӕ вазыгджын къӕпхӕнтӕ уыдысты уыдонмӕ 8 азы куы рацыд, уӕд дзы байгом кодтой ирон студи. Ӕмӕ спектакльтӕ райдыдтой вӕрын дыууӕ ӕвзагыл, уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзагыл. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг артисттӕ чи дзы куыста, уыдон ӕрӕмбырд кодтой иннӕ театртӕй. Сӕрмагондӕй куклатимӕ архайыныл ахуыргонд нӕ уыдысты. Ӕмӕ стӕй рацӕй-рабонмӕ фӕндзайӕм азты арвыстой ахуыр кӕнынмӕ студенттӕ ӕмӕ уыдон куы ссыдысты, уӕд та театрмӕ ног уӕлдӕф, фӕзӕгъынц, ног улӕфт ӕрбахастой. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы аивадон къорд куыд рӕзы, уыйас ӕнтыстджынӕй-ӕнтыстджындӕр кӕны. Нӕ театр дӕр рацӕй-рабонмӕ фӕсарӕнтӕ дӕр иу афтыди. Хуызӕн Болгари уыдысты цалдӕр хатты ӕмӕ дзы артисттӕ хӕрзиуджытӕ схастой международный фестиваль кӕй хонынц, ахӕмӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ мӕ бон дӕр зӕгъын у, бынтон лӕгъз нӕ вӕййы аивадон фӕндаг. Ӕмӕ нӕ республикӕ тынг хъӕздыг у аивадон къордтӕй, цалмӕ цал театры нӕм и. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма кӕцыдӕр рӕстӕг йӕ ахадындзинад ӕрхаудта, кӕд афтӕ зӕгъын. Куклаты театр. О, ӕмӕ фаг цӕстӕнгас дардтам нӕ цыди, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, къорд уый йӕхиуыл тынг ӕнкъардта. Йӕ куыст кодта, фӕлӕ уӕддӕр нымӕцӕй дзурын куы райдайӕм, уӕд афтӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ театр алы аз 300 спектаклӕй фылдӕр ахъазы. Ӕмӕ уый ӕрмӕст абон нӕ. Ивгъуыд рӕстӕджы дӕр афтӕ уыди, мӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм фидӕн дӕр афтӕ кӕй уыдзӕн, къаддӕр кӕй нӕ уыдзысты, уый. Ӕмӕ абон иннӕ театртӕ цы театрдзаутӕ цӕуынц, фӕсивӕд, цы карджын адӕм, уыдон иудӕр сӕ фыццаг спектакльтӕ федтой мах къордӕй. Чи рӕвдауӕндоны, чи скъолайы, чи нӕм театрмӕ цыди. Мӕ иу руаджы бауарзтой театры аивадмӕ, йӕм абон дӕр цӕуынц. Уый цыбырӕй куы зӕгъӕм, уӕд Рӕсугъд ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ махӕн нӕ программӕйы цӕугӕ дӕр нӕ бакӕндзысты. Уый у хицӕн ныхасы аккаг ӕмӕ нӕ телекомпани цӕттӕ кӕны сӕрмагонд ӕрмӕг. Уым ныхас цӕудзӕн театр сабийыл. Сӕрмагондӕй арӕзт цӕуы уӕ юбилеймӕ. Фӕлӕ цалынмӕ Алинӕмӕ нӕма рахызтӕн, уӕд мӕ мады уӕддӕр афӕрсон, Аслан, дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ театры зонӕм ӕй, цӕуын цавӕрдӕр ивдзинӕдтӕ ӕмӕ цы сты юбилеймӕ арӕзт цӕуынц, ныртӕккӕ дзы цы куыстытӕ цӕуынц, уыдон? Нӕ юбилей кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ юбилей уыди фарон сезон. Дыууынӕм азӕй дыууын фыццаг азмӕ цы сезон рахызти, уӕд. Фӕлӕ нӕ къухы йӕ сбӕрӕг кӕнын нӕ бафтыди, бӕргӕ хъавыдыстӕм фӕхонын нӕ театрдзауты, нӕ хӕлӕртты, нӕ не рдхӕрдты ма сӕ бахъӕлдзӕг кӕнын нӕ юбилейон программӕйы, фӕлӕ дунейы цы уавӕр иумӕ гӕсгӕ нӕ къухы нӕ бафтыди, цалдӕр хатты йӕ аивтам, уыцы хатдзӕгмӕ цыдыстӕм, бабыхсӕм иннӕ юбилей куы рцӕуа, уӕд ӕй сбӕрӕг кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕм цы ивддзинӕдтӕ цӕуынц, уыдон та цӕуынц фӕстаг ӕртӕ азы. Нӕ театр сцалцӕг кодтам кӕрӕй-кӕронмӕ, пъадвалӕй райдайӕм йӕ царӕй фӕу. Абон дзы цалцӕг кӕнӕм йӕ сценӕ. Мӕнӕ поворотный круг кӕй хонынц, иронау нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Чи йӕ зилын кӕны, уый нӕ? О, ахӕм нӕ театр никуы уыди, ӕмӕ йӕ абон аразӕм. Уымӕй уӕлдай ремонт фӕстӕ цыдӕр дзы нӕ фаг кодта мӕнӕ ӕдасдзинады фӕрӕзтӕ. Мӕ уыдон дӕр абон аразӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕ ног аз фӕстӕ улӕфты бонтӕ куы фӕуой, уӕд нӕ дорттӕ байгом кӕндзыстӕм нӕ театрдзаутӕн. Уый хыгъд цыдӕриддӕр ӕрмӕг хъуыди куыстӕн, рухсӕй зӕгъай, звук чи дӕтты, ахӕм ӕрмӕджытӕй, уыдонӕй сцалцӕг кодтам нӕ театр, ӕвӕццӕгӕн ма ахӕм гӕнӕнтӕ ӕмӕ уавӕртӕ бирӕтӕ нӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕг. Федералон ӕххуыс нӕм цӕуы алы аз, уӕдӕ автобустӕ дӕр балхӕдтам, транспорт, цӕмӕй гастрольты цӕуӕм, выездты цӕуӕм. А фӕстаг аз нӕ къух уыйбӕрц не фты, фӕлӕ, зӕгъӕм, стӕсӕм азӕй нудӕсӕммӕ фараст гастроль нӕм уыди афӕдзмӕ. Уӕдӕ Ирыстоны районтыл се ппӕтыл дӕр ӕрзылдыстӕм, Мӕздӕгӕй райдайӕм горӕт кӕрон районӕй фӕу. Ӕппӕт скъолатыл, ӕппӕт аивӕдты хӕдзӕрттыл ӕрзылдыстӕм. Мӕ нӕ зӕрдӕ ис дарддӕр дӕр афтӕ кусын. Мӕнӕ гыццыл уавӕртӕ куы фенцондӕр уой, куы фадӕттӕ куы фӕзыной, нӕ зӕрдӕ-иу дарӕм. Рӕсугъдгӕйӕ ныртӕккӕ афтӕ куы загътай, районтыл зылдыстӕм, зӕгъгӕ, уӕд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, махмӕ дӕр хъӕуы клубмӕ театр сабийы спектакль куы нылластай, уӕд уыцы спектакль ма абон дӕр хъуыды кӕнын, мӕ хъустыл уайынц, мӕнӕ спицӕтӕ хуыйнынц уӕртӕ уыдон, Алина, куклатыл чи уыдон. Адон хуыйнынц. Цы сӕ змӕлын кӕны иу дзырдӕй? Спицӕ нӕ хуыйнынц. Урсагау трость хуыйны. Трость, фӕлӕ иронау куыдӕй схонон, нӕ зон. Йодоны къӕрцц-къӕрцмӕ хъусытыл абон дӕр ма уайы ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ Алинӕ, иунӕгӕй нӕм не рбацыдтӕ, уыртӕ йӕ уынӕм. Ӕнкъард кӕнынц мӕ хъайтартӕ, раст зӕгъгӕ. Амӕн йӕ ном хуыйны Рубик, амӕн та котенок Гаф. Котенок, уый ау, зӕгъгӕ. Мультипликацион кинонывӕй у, ӕвӕццӕгӕн? О, о, уырдыгӕй у. Ӕмӕ йӕ адонӕн ис алыхуызон сурӕттӕ, куыд ӕй уынут, афтӕмӕй, стӕй кӕд мӕ фӕрсыс, уӕд актер хъуамӕ алы кукламӕ дӕр йӕхи цӕстӕнгасӕй бакӕса ӕмӕ йӕ ӕз дыууӕ дӕр. Йӕхи цӕстӕнгасӕй уый куыд у? Ома кӕс, йӕ дыууӕ дӕр схъазын, хирӕй лӕппу. Ӕмӕ хъуамӕ йыл ахъуыды кӕнон, цавӕр сурӕтыл сбӕздзӕн. Стӕй куыд хуымӕтӕг актер нӕ кусын, фӕлӕ ма ома драмон актеры куыст дӕр кӕнын, стӕй ма цӕмӕй ацы куклайы фӕрцы ӕз бауарзын кӕнон зрителӕн, ома сывӕллонӕн, стӕй арӕх сывӕллон дӕр нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕм дӕр фӕкӕсынц ӕмӕ цӕмӕй уыдон мӕнӕ банкъарой ацы сурӕт йӕхи куыд хаты, кӕрӕдзимӕ куыд ныхӕстӕ кӕнынц, уыдӕттӕ иууылдӕр хъуамӕ куклайы фӕрцы равдисон. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у зындӕр дыууӕ куысты кӕнысты. Ома, куыд актер, афтӕ дӕ бон у дӕхи фӕрцы, дӕхи руаджы фылдӕр, фӕлӕ ма хъуамӕ ды фылдӕр мӕнӕ куыд кусы, уымӕ кӕсай, ӕмӕ дӕр кӕсай, стӕй ма вӕййы афтӕ мӕ, зӕгъӕм, иу куклаймӕ кусынц дыууӕ адӕймаджы, вӕййы ӕртӕ дӕр. Йе зӕгъӕм, планшетный, мӕнӕ хай у планшетный, хъуамӕ истӕуыл уа, мӕнӕ афтӕ. Ай та фылдӕр къотыккӕй равдисдзынӕн. Ӕмӕ йе планшетныйтӕн ис бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, мӕ куклаймӕ кусын зын нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг зын куыст у. Стӕй куыд ӕмбарын, афтӕ ме нӕввӕццӕгӕн Аслӕнбек Анатольевич хъуамӕ дын уа курдиат. Ер дын курдиат куы нӕ уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ дын нӕ рауайдзӕн. Раст хъуыды кӕнын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕдзард куклайы уд баулӕфын хъӕуы. Уый бирӕтӕн сӕ бон нӕу. Куклатӕ аразджытӕ чи сты, уыдоныл сӕрмагондӕй аныхас кӕндзыстӕм тӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ ма мын зӕгъ, Алинӕ, дӕ хорзӕхӕй, куклатӕ аразгӕйӕ чи сӕ фӕаразы, уый цӕуыл хъуамӕ хъуыды кӕна, цӕмӕй артистыл сбада сурӕт ӕви кукла цӕмӕй хорз рауайа, зӕрдӕмӕдзӕугӕ? Уый йӕ иумӕйаг куыст у, зӕгъӕм, режиссеры фӕнд дӕр, стӕй хъуамӕ, зӕгъӕм, ай армайнаг сомихаг кукла ӕмӕ амӕн дӕр хъуамӕ мӕнӕ ну зыны йыл бынтон ирон лӕппу нӕу, уый дӕр ыл зыны. Кавказаг адӕмыхӕттытӕй уый зыны. Хъуамӕ уый дӕр равдиса йӕ адӕмыхатт, стӕй хъуамӕ йӕ зӕгъӕм ай мультипликацион ныв у ӕмӕ уырдыгӕй хъуамӕ скӕнай. Фӕлӕ уыцы куысты фӕархайынц режиссер, актер. Актерӕн сӕйрагдӕр вӕййы, цӕмӕй йын куклайы мӕнцон акусын. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ ам ис къӕцӕлтӕ, нӕ? Мӕ афтӕ ахъуыдыгӕнгӕ ис, ер къӕцӕл хӕцыс цы уӕлдай дзы, фӕлӕ къӕцӕл уӕлдӕр куы ӕви дӕлдӕр, уӕд дын кусын уыйбӕрц ӕнцон нӕ уыдзӕн. Уымӕй тынг бирӕ аразгӕ у. Зӕгъӕм, хистӕр актертӕ мах уыйбӕрц нӕ зонӕм хабӕрттӕ, фӕлӕ хистӕр актертӕ махӕн равдисынц. Иуӕй-иу хатт афтӕ вӕййы, мӕнӕ куыстон ӕмӕ айразмӕ мӕ йӕ къух раст не вӕрдта. Хъуамӕ афтӕ вӕра, вӕрдта афтӕ. Мӕ актер ӕрбацыди Гайталы. Мӕ мын ӕй равдыста. Мӕнӕ ахӕм резинкӕ афтӕ куы иууылдӕр сӕ зоны, уый куыд аразгӕ сты, уый тыххӕй мӕ уыйбӕрц азты кусы, мӕ йӕ зоны, куыд аразгӕ у. Уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр хъуамӕ рӕстмӕ уой, ӕмӕ уӕд куклаимӕ уыдзӕн ӕнцон кусӕн. Ома, кукла аразӕг чи у, уый демӕ фӕныхас кӕны? Фылдӕр режиссеримӕ. Фӕлӕ йӕ актеры зӕрдӕмӕ исты куы нӕ фӕцӕуа, зӕгъӕм ын зын у кусын, уӕд уый дӕр байхъусдзӕн. Ну, уый, Алина, кӕсын дӕм ӕмӕ гӕдыйы дӕ къухӕй нӕ уадзыс, уӕртӕ уыцы лӕппуйтӕ. Равдисон ын уый дӕр. Уый та ӕвӕргӕ ӕркодтай. Цӕмӕн афтӕ? Ауыл тынгдӕр аудыс ӕви куыд? Ауыл аив ӕвӕрын зындӕр у мӕ уый тыххӕй. Цӕмӕй йӕхӕдӕг ӕрбада, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн ма ацы кукла мӕхӕдӕг дӕр фылдӕр уарзын, уый тыххӕй мӕ куыддӕр афтӕ ахӕм зӕрдӕрайгӕ дӕр. Стӕй мын лӕппу кусӕн зындӕр уыди, раст зӕгъгӕ, бынтон мӕ нӕ фӕндыди, фӕлӕ афтӕ рауад. Ер ауыл та хъуамӕ ай та кусгӕ у ширмӕйы фӕстӕ. Ӕмӕ ширмӕйы фӕстӕ куы кусай, хъуамӕ уым дӕр ис йӕхи закъӕттӕ ӕмӕ хъуамӕ Ер ын ис мидӕгӕй мӕнӕ йӕ сӕр зилы, кӕдмӕ уынынц, да? Йӕ бон у сдзурын, ай фылдӕр ныхас кӕны уырыссагау кусын, фӕлӕ иронау дӕр мӕ бон зӕгъын у. Уый тыххӕй мӕ иронау афтӕ радзурдзынӕн абон мӕнӕ телеуынады. Фылдӕр ахӕм лӕппу у, уый тыххӕй мӕ афтӕ схуыст дзырд кӕны. Ай фылдӕр афтӕ кусы. Ер гафта уый та уӕздандӕр кукла. Уый дӕр уырыссагау дзуры? Уый дӕр мын уырыссагау, фӕлӕ бон у. Ай мын заргӕ теттӕ кӕны. Стӕй куклайы ахадындзинадмӕ фӕнды радзурын актермӕ кукла. Мах куы рбацӕуӕм куыстмӕ мӕ, зӕгъӕм, спектакль куы хъазӕм, уӕд ӕнӕмӕнг ис нӕм актертӕ ныхас дӕр чи акӕны, уый куыд иумӕйаг куыст у. Ӕмӕ ды куклайы куы нӕ уарзай, мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, сценӕйы, дам, уарзын хъӕуы. Ер мах актертӕ сценӕ куыд уарзӕм, афтӕ хъуамӕ кукла дӕр уарзӕм. Ӕмӕ куы нӕ йӕ уарзай, ды йын аргъ куы нӕ кӕнай, уӕд дын нӕ рауайдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй узӕлӕм мӕ кукламӕ, зӕгъӕм, ӕз нӕ уадзын, цӕмӕй куыддӕр ӕй аппар, ууыл тынг исчи. Зӕгъӕм, цавӕрдӕр кукла фӕзынди, ног кукла уым фӕзынди, ӕмӕ актертӕ сӕхиуыл барынц, артисттӕ. Ай мын сбӕздзӕн, ви не сбӕздзӕн. Афтӕ вӕййы, мӕ ацы кукла мӕн нӕу, ӕндӕр исчи йӕ райсӕд. Ирӕфты нырма нӕ уыди, фӕлӕ ис, зӕгъӕм, зындӕр кусӕн кӕмӕй у, ахӕм куклатӕ. Кӕмӕндӕр мӕнӕн планшетный ӕнцондӕр кусӕн у, тростевой зындӕр. Фӕлӕ хорз ӕмӕ ис нӕ театры хистӕртӕ. Мӕнӕн сӕрмагондӕй ахӕм ахуырад нӕй. Ӕз нӕ сахуыр кодтон куклаты актерыл, нӕ, куклаты театры актерыл. Фӕлӕ хистӕрты руаджы тынг рӕвдз мӕ бон ну, ис ма бирӕ цыдӕртӕ цы хъӕуы сахуыр кӕнын, фӕлӕ алчидӕр афтӕ зӕрдиагӕй бацӕуы ӕмӕ дын баххуыс кӕны, уый тыххӕй ма йӕхи закъӕттӕ чи сахуыр кодта, ӕмӕ дын йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй тауы афтӕ. Ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй нӕм сӕрмагонд ӕрмӕг ис, нӕ уацхӕссӕг ацыди театр сабимӕ ӕмӕ федта куклатӕ аразӕг куыд кусы, йе уый. Цы раиртӕста, мӕ бон базонын цы баци, уым бакӕсӕм, и фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм. Хорз. Эскизтӕ, хъӕбӕр гӕххӕтт хъуымӕцтӕ, ӕндӕхтӕ, папье-маше, сӕрмагонд архайд аразӕг кусӕнгӕрзтӕ, макеттӕ. Ӕппӕт уыцы дзаумӕттӕ фӕхъӕуынц кукла саразынӕн. Стӕй ма дзы бахъӕуы цард бауадзын дӕр, зын куыст у, ууыл дызӕрдыг дӕр ничи кӕны. Куклаты равдыст саразыны размӕ актер ӕмӕ куклаты аразӕг хъуамӕ кӕрӕдзийы хорз ӕмбарой. Алы актерӕн дӕр йӕхи рол ӕмӕ актермӕ гӕсгӕ кукла мах дӕр куклайыл архайӕм. Уымӕн ӕмӕ зонӕм, цавӕр актер кусдзӕн уыцы куклайы ӕмӕ ӕнцондӕр архайын куыд уа, афтӕ йыл архайӕм куклайыл. Дыууын дыууӕ азы размӕ Ситохаты Светланӕ ӕрбакъахдзӕф кодта театр «Сабимӕ куыст агур». Сылгоймаг хуыздӕр куысты бынатмӕ бӕлгӕ дӕр нӕ кодта. Куыстон нывгӕнӕгӕй раздӕр, уый фӕстӕ райдыдтон фӕлварын куклатӕ кӕнын. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Дыууын дыууӕ азмӕ Светланӕ цал куклайы сарӕзта, уый хъуыды дӕр нал кӕны. Алы кукла бахуыйынмӕ дӕр зӕрдӕргъӕвдӕй бавналы. Рагацау ахъуыды кӕны, цавӕр уыдзысты йӕ цӕстытӕ, йӕ дзыккутӕ, йӕ уӕлӕдарӕс. Уымӕн ӕмӕ йыл хъуамӕ сывӕллон баууӕнда. Кукла цы хуызӕн уыдзӕн, ууыл ӕрныхас кӕнынц режиссеримӕ дӕр. Адӕймаджы хъуамӕ тынг фӕнда, цӕмӕй йӕ къухӕй цӕмӕ бавнала, уый йын рауайа, цӕмӕй йӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуа, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуа. Уымӕн хъуамӕ уа ахӕм тырнындзинад, хъуамӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, хъуамӕ адӕймаджы фӕнда, зӕрдӕйӕ фӕнда. Театры ног спектакльтӕ куы нӕ вӕййы, уӕддӕр ӕрмадзы ӕгуыстӕй ничи фӕбады. Базилын кӕмӕ хъӕуы, уыдон бампъузынц, баныхасынц, ссыгъдӕг кӕнынц, иннӕтӕ та реставраци скӕнынц. Уымӕн ӕмӕ ам куклатӕ ӕппаргӕ нӕ кӕнынц, алы кукла дӕр дзы сывӕллоны хуызӕн у, кӕй уарзынц ӕмӕ кӕуыл аудынц, ахӕм сывӕллоны хуызӕн. Саулаты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Диана, национ телекомпани «Осетия Ирыстон». Дзерассӕ дӕр нӕ ныхӕстыл бафтыдта. Бафтыдта. Цӕгӕйдӕр узӕлын кӕй хъӕуы, уый. Аслан, зӕгъ-ма, цӕгӕйдӕр куклатӕ чи базӕронд вӕййы, уыдон ӕппаргӕ нӕ фӕкӕнынц? Цы цы фӕкӕнынц? Цы фӕвӕййынц? Ну, ахӕм фӕтк дзы баззади мӕ кӕд хъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн мӕ дӕ рӕстӕджы дӕр саби куы уыдтӕ, уӕд скъолайы уыди театралон кружоктӕ. Мӕ бирӕ скъолаты уыди именно куклаты кружоктӕ. Бирӕтӕ нӕм ӕрбацӕуынц мӕнӕ ракурынц мӕ сын никуыма загътам. Спектакльты цы куклаты нал архайынц, уыдон нӕхицӕн дӕр дзы ныууадзӕм. Нӕ зӕрды музей саразын и экспозицийы хуызы нырма йыл хъуыды кӕнӕм. Хъыгагӕн, бынӕттӕ уыйбӕрц нӕм нӕй, бынат нын нӕ фаг кӕны, фӕлӕ уӕддӕр Хъуыды кӕндзыстӕм, куыд рӕсугъддӕрӕй саразӕм, ууыл. Фӕлӕ скъолатӕн, рӕвдауӕндӕттӕн радтам. Мӕнӕй размӕ лагерӕй нӕм дзырдӕуыди, мӕнӕ ракуырдтой мӕ зӕгъын, табуафсин, ссӕут, нӕ бон цы у, уыдон бавдисдзыстӕм, ӕз равзарут, зӕгъгӕ. Федтат, уыцы Бирӕ, хорз хъуыды у. Бирӕ куклатӕ спайда кӕнӕм дыккаг хатт. Уый тыххӕй мӕ куклайӕн йӕ куыдӕй зӕгъон. Йӕ ӕрмӕг цӕмӕй конд у, уый? Йӕ ӕрмӕг нӕ, фӕлӕ йӕ сӕ конд бирӕтӕн иухуызон у. Мӕ дзы ис дыккаг хатт спайда кӕнын. Мӕнӕ йӕ каркас, мӕнӕ йӕ мидӕг чи куклайӕн, уый бынтон ӕнцон аразӕн у. Специалисттӕ бирӕ нал ис, тӕккӕ чи гапит хуыйны. Бирӕтӕ йӕ нал аразынц, мӕ уый тыххӕй дзы дыккаг хатт дӕр, ӕртыккаг хатт дӕр спайда кӕнын. Стӕй ис ма архив, алы театр дӕр йӕхи архив, Ермаханны архив фылдӕр куклатӕй у. Ӕмӕ рацӕй-рабон вӕййы, ӕмӕ та ӕрзӕгъӕм, 10-20 азы размӕ цы спектакль цыди, ӕмӕ кӕй систой репертуарӕй, уый абон та йӕм ног цӕстӕй бакӕсӕн и, стӕй ног фӕлтӕр рацыди, кӕстӕрты фӕлтӕр, ӕмӕ та бирӕты, бирӕ режиссерты зӕрдӕ вӕййы сӕ спектакльтӕ сног кӕнын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ та-иу сӕ спайда кӕнынц уыцы куклатӕй дӕр. Ер ацы куклатӕ ӕрмӕстдӕр уӕхи кусджытӕ аразынц, ӕви сӕ заказ дӕр скӕнут? Ӕрмӕстдӕр нӕхи цехты аразынц. Диссаджы нывгӕнджытӕ нӕм и. Мӕнӕ зӕрдӕбон федтам Ситохаты Светланӕйы, уымӕй уӕлдай ма театр кусы Кулкина Ирина. Стӕй ма нӕм уыди нывгӕнӕг, ӕртӕккӕ нал кусы, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзийӕ бузныг стӕм мӕ бон йог Дзӕрӕхохты Альбинӕ, зӕгъгӕ. Суанг ма иннӕ театртӕ дӕр арӕзтой куклатӕ. Ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ нӕ сыхаг республикӕты дӕр. Тынг дӕсны сты, стӕй сӕхиуыл кусынц, сӕ дӕсныйад сӕ дӕсныйадыл кӕм ног цыдӕр фӕзыны, ууыл зӕрдиагӕй. Стӕй сӕ гастрольты дӕр немӕ аласӕм, иннӕ театрты дӕр фенынц, куыд кусынц. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Аслан, ер цы куклатӕ аразджытӕ чи сты, уыдон ӕвӕццӕгӕн хистӕр кары адӕм сты. Сӕ фылдӕр афтӕ у? Ӕви уым ӕрыгӕттӕ дӕр и? Бынтон ӕрыгӕттӕ нӕм нӕй, мах цы карджын адӕмыл нӕма нымайӕм, нырма хӕрзӕрыгон. Нӕ, нӕ, уый тыххӕй нӕ зӕгъын, ома цӕй тыххӕй зӕгъын. Ӕрыгон адӕймаг куы рбацӕуа, уӕд хъуамӕ йӕ фӕлтӕрддзинад дӕр хистӕр кары адӕм чи сты, уыдон ӕрыгӕттӕн сӕ фӕлтӕрддзинад радтой. Ӕмӕ уым цыма ахӕм ӕрыгӕттӕ ис, зӕгъӕм, куклатӕ аразджытӕ, фидӕны ахӕм специалисттӕ чи суыдзӕни? Ныртӕккӕ нӕм нӕма и ахӕмтӕ, фӕлӕ кӕй фӕзындзысты, уый бӕлвырд у. Алцӕмӕ дӕр ис йӕхи афон, ӕвӕццӕгӕн. Уый тыххӕй ма тыхмийӕ дам минӕй фӕдзур нывгӕнӕгмӕ, нывгӕнӕгыл сахуыр кодта, зӕгъӕм, адӕймаг, чызг уа, лӕппу уа, уӕлдай нӕу. Мӕ тыххӕй ӕрбакӕн ӕмӕ йын зӕгъ, мӕнӕ абонӕй фӕстӕмӕ кӕндзынӕ куклатӕ, уый бынтон раст нӕу. Аивад ахӕм митӕ нӕй гӕнӕн. Зӕрдӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг йӕхи иваза уыцы куыстмӕ. Ӕмӕ кӕй фӕзындзӕн ахӕм фидӕн, ууыл ӕз дызӕрдыггаг дӕр нӕ дӕн. Ӕрцӕудзӕн йӕ афон уыдонӕн дӕр. Иу заман уыди мӕ театры ӕрыгон фӕсивӕд нӕ уыди. Чи дзы куыста, уыдон сӕ куыст тынг дӕсны кодтой ӕмӕ йӕ ӕрдӕр кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр алы аивадон къорд, уӕлдайдӕр театр фӕсивӕдӕй фидауы. Хистӕртӕй ӕмӕ фӕсивӕдӕй. Ӕмӕ хъуыдыйаг фарста уыди. Уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы афтӕ у. Куклаты театрмӕ кӕнӕ дӕхи къах хъуамӕ бахӕсса ахуыр кӕнынмӕ, куклатимӕ кусыныл. Фӕлӕ сӕ фылдӕр та ӕртӕккӕ драмон театры актер у се ппӕты дӕр фӕнды сахуыр кӕнын, цӕмӕй киноты исой, стыр сценӕтыл хъазой, фӕлӕ бирӕтӕн уыцы фадат нӕ фӕвӕййы, нӕ сӕ райсынц, мӕ уӕд бацӕуынц иннӕ отделенимӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ницӕй бӕсты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый дӕр бынтон раст нӕу, хъыгагӕн. Ирыстоны абон ӕртӕ институты йеддӕмӕ нӕй, кӕм ахуыр кӕнынц цы дӕсныйадыл. Новосибирскы, Петербургы ӕмӕ Мӕскуыйы. Ӕмӕ фӕлӕ ӕз уӕддӕр загътон, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн нӕма ӕрцыди уыцы рӕстӕг, мӕнӕ фӕсивӕд ӕрбацӕуой ӕмӕ стӕй рацӕй-рабон мӕнӕ мӕ бон диссаджы рӕсугъд фӕсивӕд ӕрбацыдысты, кусынц, архайынц сӕхи, ӕвдисынц, ахуыр кӕнынмӕ зивӕг нӕ кӕнынц, хистӕртӕ сын цы амонынц, уымӕ лӕмбынӕг фӕхъусынц ӕмӕ мӕнӕ Алинӕ дӕр нӕм хӕрзӕрӕджы ӕрбацыди. Ну, афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ знон цалдӕр азы размӕ. Ӕмӕ адӕймаг курдиатджын куы уа, уӕд йӕ къухы бирӕ бафтдзӕн. Уый та бӕрӕг алхатт фыццаг бавнӕлдӕй вӕййы. Фырыдтам йӕ фыццаг ӕрцӕфӕй дӕр бӕрӕг вӕййы. Ермой фӕдыл Алинӕ йӕ афӕрсын фӕнды. Алинӕ спектакль куы фӕвӕййы ӕмӕ сывӕллӕттӕ, театрдзаутӕ куы фемдзӕгъд кӕнынц, уӕд уыцы ӕмдзӕгъд кӕмӕ фӕхауы, уӕртӕ дӕ хъайтартӕм ӕви артистмӕ? Махмӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уый тыххӕй мӕ кӕрӕдзийӕн кӕй хоныс? Махмӕ, мӕнмӕ, мӕ хъайтармӕ кӕрӕдзийӕн куы нӕ уӕм, уӕд нын ницы рауайдзӕн. Мӕ уый ӕмбарӕм. Кукла дӕр ӕмбары, махмӕ афтӕ кӕсы, цыма куклайӕн йӕ уыди. Ӕмӕ ӕз дӕр ӕмбарын, ӕмӕ мах дыууӕ куы нӕ бакусӕм, уӕд ницы рауайдзӕн. Ердӕ нӕ уый акъахынмӕ хъавыдтӕн, цыма зӕгъын тӕккӕ куыд зӕгъдзынӕ, артистӕн ӕви кукламӕ, фӕлӕ раст загътай. Нӕ дыууӕйӕн дӕр загътай, ну, ома иу стут, уый ӕнкъарыс. Артисттӕ иууылдӕр хъуамӕ афтӕ уой, куклатимӕ чи кусы, уыдон. Уӕдӕ ӕнӕмӕнг, ды уый куы нӕ ӕнкъарай, мӕ ды куклаимӕ куы нӕ баиу кӕнай, мӕнӕ куклаимӕ куы кусай, уӕддӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ уымӕ кӕсай. Уымӕй дӕр бӕрӕг вӕййы, зӕгъӕм, актер актермӕ куы кӕса, уӕд, уӕд ӕй зоныс, уый куклаимӕ нӕ кусы. Ды хъуамӕ дӕ кукламӕ кӕсай ӕмӕ иннӕ куклаимӕ ныхӕстӕ кӕнай. Афтӕ рабӕрӕг вӕййы, раст кусы актер ӕви нӕ. Алина, ды ма куыстай фӕлтӕрддзинӕдтӕм ирон театры кусынӕй дӕр. Абарын бынтон раст ӕвӕццӕгӕн нӕу, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, кӕцы театрмӕ дӕ зӕрдӕ ног хуызы раргом и, кӕцы театры? Алы театрӕн дӕр, зӕгъӕм, уый драмон театр у, ирон театр, ӕмӕ уым иухуызон ды дӕхи вдисыс, стӕй дӕхи иухуызон ахуыр кӕныс, зӕгъӕм, иухуызон къахдзӕфтӕ кӕныс ӕмӕ алыхуызон куыстытӕ сты. Зӕгъӕм, куклаты театрмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд никуы хъуыды кодтон, хъуыды дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ куыддӕр бакъахдзӕф кодтон, афтӕ бамбӕрстон, куклатимӕ кӕй сарӕхсдзӕн ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕудзӕн. Раздӕр афтӕ нӕ хъуыды кодтон. Хъуамӕ бафӕлварай ӕмӕ хъуамӕ уыцы хабарыл иу гыццыл акусай ӕмӕ ӕрмӕстдӕр афтӕ бамбардзынӕ. Алыхуызон театртӕ сты ӕмӕ сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ барӕн нӕй. Барӕн нӕй. Аслан, дзырдтам, зӕгъгӕ, бирӕ спектакльтӕ сӕвӕрдтой. Историмӕ куы акӕсӕм, уӕд ирон театр сабийы. Фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, иронау дзы пьесӕтӕ чи фысса, мӕнӕ нырыккон царды, ацы азты, ахӕм ахӕмтӕ фаг и? Ирон пьесӕтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма иннӕ мӕнӕ иннӕ театрӕй уӕлдай ӕрдӕбон кӕй кой ирон ирон театрӕй уӕлдай мах дӕр ӕвӕццӕгӕн ма ирон пьесӕтӕ бынтон арӕх не сты ӕртӕккӕй заман. Искӕй зӕнӕй хъӕуы. Кокайты Тотрадзмӕ айразмӕ дӕр барвыста цалдӕр пьесӕйы. Хабар пьесӕтыл бынтон нӕу. Диссаг уый у, ӕндӕр аз гастрольтӕм ацыдыстӕм Хуссар Ирыстонмӕ. Ма ластам ӕртӕ спектаклы ирон ӕвзагыл. Дыууӕ скъоладзаутӕн, иу та рӕвдауӕндӕттӕм. Куы цыдыстӕм, уӕд нын нӕ фӕстӕ чи цыди, уыдон афтӕ зӕгъынц, иннӕ хатт дам-иу куы цӕуат, уӕд дам ма уырыссаг ӕвзагыл ӕрбаласут, зӕгъгӕ. Уырыссаг ӕвзагыл? Уырыссаг ӕвзагыл. Уый мӕм ахӕм диссаг фӕкасти. Зӕгъын, ӕз хуыздӕры тыххӕй мӕнӕ иу спектакль дзы тӕлмацгонд дӕр нӕ уыди. Ӕрмӕстдӕр уырыссаг ӕвзагыл уыди. Мӕ ратӕлмац кодтам, актертӕ сахуыр кодтой сӕ рольтӕ ногӕй. Мӕ аласта мӕ рацӕй-рабонмӕ афтӕ зӕгъынц, иннӕ хатт иу уырыссаг ӕвзагыл ӕрбаласут. Ис нӕм спектакльтӕ иронау фыст дӕр, стӕй тӕлмацгондтӕ дӕр. Фӕлӕ нӕ сабитӕ абоны бон театрмӕ чи цӕуы, уыдон цӕуынц кӕнӕ скъолаимӕ, кӕнӕ рӕвдауӕндонимӕ. Мӕ уым та бынтон се ппӕт не мбарынц ирон ӕвзаг. Кӕй йӕ нӕ зонынц, ирӕттӕ уӕвгӕ уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ алы адӕмыхаттӕй дзы кӕй ис сывӕллӕттӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ махӕн нӕ бон сӕ дих кӕнын нӕу. Ӕрбӕлвырд бӕргӕ афтӕ куы уаид, мӕ, зӕгъӕм, скъола йӕ рӕвдауӕндон сӕхӕдӕг куы ракуриккой, ӕрбаласут ма нын ирон ӕвзагыл, зӕгъгӕ, уӕд сын зӕрдиагӕй аласиккам. Ма уӕд хъӕутӕм та? Фӕлӕ хъӕутӕ ӕндӕр хъуыддаг у, стӕй хъӕуты дӕр ӕртӕккӕ уыди нӕм ахӕм ныхас дӕр иу районы. Ӕмӕ сын загътон, зӕгъын, кӕд уӕ фӕнды, уӕд сӕрмагондӕй сымахӕн ног азмӕ скӕндзыстӕм программӕ сывӕллӕттӕн ирон ӕвзагыл, ирон тематикӕйыл. Мӕ хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Дед Мороз, Снегурочка, ма афтӕ дарддӕр. Хъуыдыйаг хабар. Хорз хабарӕй нӕ бон схонын нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ Аслан бынтондӕрӕй ӕнкъард ныхасыл фӕуӕм нӕ равдыст, уый нӕ нӕ фӕндид. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма дӕ хорзӕхӕй цыбырӕй зӕгъ, уӕддӕр цавӕр ногдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы театр ӕмӕ театрдзау ногӕй цы фендзӕни? А-фӕстаг рӕстӕг нӕхицӕн ахӕм пълан скодтам, алы аз хъуамӕ Нарты кадджытӕм гӕсгӕ уадзӕм спектакль. Дыууӕ уал дзы сӕвӕрдтам. Мӕнӕ сӕрды хуынд режиссер нӕм уыди Абхазийӕ. Уый сӕвӕрдта спектакль, фӕлӕ театр хгӕд кӕй уыди, уый тыххӕй нӕ бон равдисын не сси. Ахӕм мӕнӕ хгӕдӕй хиуӕттӕм фӕдзырдтам ӕмӕ йӕ бавдыстам. Фӕлӕ куыддӕр мӕнӕ театр байгом уа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг нӕ премьерӕмӕ фӕхондзыстӕм. Ног азмӕ дӕр сплан кодтам, ӕртӕккӕ йыл хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ ацы сезон ӕппынкъаддӕр фондз спектаклы хъуамӕ рауадза нӕ театр. Ис нӕм режиссертӕ дӕр, ног артисттӕ, ӕмӕ сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыстыл бафтауын хъӕуы се ппӕты дӕр. Бузныг, Аслан ӕмӕ Алинӕ, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Иу хатт ма уӕ уӕ юбилейы хорзӕх уӕд, уӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ уӕрӕх фӕндӕгтӕ бафтӕнт. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Сымахӕн зӕгъӕм хӕрзизӕр, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.